Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar mojolis surar baba ókkol, gom tom asó né? Allah hér gorouk, jazakallah hér. Yián thík hán. Abu Ammar sáfor Abasore keén keén gorí banaiyé tanaiyé ngoré. Ó bái, añára 3 lombor saur de 17 wán tonor manúic beggín asó to, mojolis surar bái ain. 1 lombor saur de añárattún age foila lomboror mazé añárar de asé zehénore banai no fari añára. Yá ekkán. Arekkán ziín niki de asé Ruáingar fuain mujahidin boniyaré héçe de asé daháilu. Thík asé. Tóile daháiye mani yián de asé faribó de yián dahái diyé de. Añárar Abu Ammar sáfe yián dahái diyé. Thík asé. Tóile añárattú de endilla ham híyanot zaiyaré ham hín goríbolla forosé ain ói giyé goi musolman hásiyote. Añár zobin hísaboré. Tóile añára zaiyó no farir. Zendilla zai no farir, zendilla de asé. Añárattún de asé betailla tali maribár honó hók híyan añárálla no bone. Tóile duniyare fúnaiyare ze fuaye niki endilla goríyare dahái faijje. Ki añára zaiyare ham ín gorí no fari de yiánor mazé añárar búl. Añára búl gorí de endilla buzá za de. Baade añárar búl híyan arekká gorí murot zai sai, bafiyare zai sai de bái. Bangladecor hókumot ekkán jinis, hókumotor ham loiye de manúic yá ekkán jinis. Tóile hókum hoó de híyanore bec kom bicí no. Bicítti bicí ódode híyan hókum edda hottí rakí, ítar uore zettót power ítattí óiye hísaboré, zibá niki raza boinne hoór eriya Bangladecor. Thík asé, ocubida nai. Híbattín eddúr lari faribó de íbaye hókumor baárottún ekkána gorí de asé. Kuran hádisor muúntu diyaré eddúr ekkána gorí lari faribó de eddúr. Tar hókum tar decót yián ói fare de. Lekin tettí power taré diyé de, diyé de manúic hín hon tará, hín hon hókum maniyaré de de jinis cán añárattú saáborot dua. Hókum híyane bicítti bicí loille, la hókum hoó de híyan loi, Kuran hádisor hókum loi nomiya. Nomiya ibó. Etolla añára kella manasum maggana bái en eçé, ebbáile ebbái. Toi kissú ducmana ducmoni kella óitam, ó bazi ókkol. Añár bútore forosé de jinis ín zodi añí théngor tole diyaré zodi añí ham beçai zodi kúalaiyaré zodi ite power faiye, ite en faiye, on faiye, en zodi ebbáile ebbái eçé mori zoite gile faida ki óibo de jinis cán soón ni? Te añára moron mani ebbáile ebbái thana thani giyaré moron mani faida do de tuáñrare ze kafere marer kafer híte na, ítattú na faida ódde yián dahá zar. Te tuáñra aró Bangladecor zobinor mazé hoódde ki refuji kemot, ei tuáñra ARSA re one yián dito giyó de. Accá, one yián dito giyó héan, héan tuáñttú hoibár hók nái. Kiyólla tuáñttú yó Arkanor zobinor mazé zaiyaré ham yián gorá foredde hétolla. Tuáñrattú hók nái, hók no bone yián. ARSA r fua mone hoilé áñçi no zaredde manúic híba uggúa. Híba tó Rohingyar fua. Lekin híte héçe ziín zibá tó goi. Tuáñtte hók híyan no bone. Tuáñtte ekkán hók boinne de jinis asé, híyan honnán? Mog bagire uçá folanar fua, dosonar fua. Tui Mog bagi añárar ducmon, añárare ze asé engorí mari féledde. Añárar maa boinaindor uore gar uore uçíyaré soredde. Ítar loiyaré, ítare hoi faijjé né hotá iín? Ítare átiyar dór goi, uin dór goi. Tóile híin de hoi no faros? Iín zen hoi no faros, iíno hoibar hók nai. Héndilla bono duwa. Ei hísabe acá gorí de bái, ain buzí faijjó, onora goltir mazé no táko ar suturi zogói. Acá gorí de beggíne buzí faijjó buli. Honi goró hono. Ar ekkán opinion, ar opinion ottí hoilam de eriya. Kiyólla? Iín dekí de. Allah hér goró buzí faijjó buli acá gorí.